tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh Lương Sư Vlog nhé. Các bạn ơi, hôm nay mình làm video cho các bạn xem phong tục tập quán của người Gia Rai mình ăn giỗ nhé mọi người. Đấy. Đây là nhà mộ của bà nội mình này. Đấy, hai ông bà luôn. Ông nội mình mất 2 năm trước rồi, còn bà mình mới mất tháng này mọi người nhé. Đấy, hôm nay là ăn giỗ bà nội. Hôm nay ăn giỗ làm thịt một con bò nha mọi người. Đây, mọi người đang nấu nướng. Sắp trưa rồi, người ta tới dự. Và có nhóm đánh chiêng luôn mọi người nhé. Đây mọi người. Chiêng đang treo ở chỗ này mọi người. Nhà mộ rất là nhiều luôn. Đây, mọi người. Chiêng đang treo chỗ này. 11 giờ nhóm đánh chiêng mới tới. Tục lệ người Gia Rai mình lúc ông bà còn sống mọi người. Đấy. Tivi hai ông bà hay xem. Với lại gùi, bà hay gùi. Đem vào đây hết luôn mọi người. Nó đang thái thịt nha mọi người. Ra ba. Đây thịt bò, thịt bò nha mọi người nha. Đây thịt bò. Đây lòng nha mọi người. Đây. Sách bò này. Đây, nướng này. Sọc sui. Đây ớt nha mọi người nha. Ớt giã với sả nha. Thâo, kơ mă klĭ kơ, kơ to brơi kơ. Ƀing kiăng ba pơčeh, to ba, yang lăk ba kiăng brơi mơ̆n. Pơčeh đôč ta. Păng hăm, hlăm, hăm, kar, hăm, kă ƀu, đĕ. Băt mă.